Аџьармыкьа хадаҟны ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ишдыруеиԥш акырӡа ирацәоуп, урҭ зегь агәаҭара иахмыжькәа аҭирахь анагара азин рымаӡам аҭиҩцәа. Урҭ русура ҳәаа ақәызҵо ашәага-загақәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа есымша агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Образецқәа ҳго акакала ахаҭабзиара гәаҳҭоит. Нас убра лабораториаҿы иҳарҭо заключение ҳаман ҳаауеит. Шәҩқәа еиқәшәазар, ақьаад шәаҳҭо. Агьыс иҽеимзар, аҭира иҳауӡом. Температурный режим ҳәа иоуп аилкаара. Абри абра ишԥажәбо, ианаалома? Аҭироума? Аи. Иақәшәома? Аҳауа? Аҳа. Амра ахьымааиуа игәаԥхо иачҳауеит. 18 рҟынӡа градус аҟазароуп. Ацха, аџьыка, ахшлых уҳәа иарбанызаалак аалыҵ агәаҭара иахрыжьуеит, еиҳараӡак иалкаау ирхыԥхьаӡалоуп арыжәтә, аҭыԥантәи аилазаашьа, ахаҭабзиара зеиԥшроу уҳәа ҷыдала иазнеиуеит. Аҭиҩцәа ирҳәоит лассы-ласс агәаҭарақәа ишрыхрыжьуа, раалыҵ ахаҭабзиара аилкааразы. Арыжәтә сара исымоу абра ауаткақәа сықәгылоуп, Кәтолынтәи иаазгеит, агьамагь рбеит, абра апроверка аныҟаз игәарҭеит, иргәаԥхеит, абри сыцхагьы да акы иҭаҭәаны иргеит, иааины азин бымоуп, аҭира ҳәа сарҳәеит, аҩгьы абас ақыҭа рҟны измоу сыҷкәын дсыман, машьынала ҳцоит, измоу рҟынтәи иааҳгоит, абра исҭиуеит. Ахылаԥшра аныҟоу иааиуеит, игәарҭоит зегьы, уажәы азин бымаӡам рҳәартә еиԥш акагь сымаӡам, мама. Сара иаасҭиуа зегьы ицқьаны абас исҭиуеит. Даже абра аџьыка ақәгылом, абар Кәтолынтә ихны сыздыруагь рацәаҩуп. Иааины иргоит, Кәтолынтә ихны иаазго. Азин ҳарҭаноуп ишаҳҭиуа ҳәа, ус иқәҳаргылаӡом. Иааины хылаԥшра арҭоит, азин шәымоуп анырҳәалак иаҳҭиуеит. Насгьы сукәыхшоуп, зегь гәарҭоит. Ара аӡәгьы игәы иаанамгааит, ацхоума, даҽакума, убри ада зегьы-зегь игәарымҭо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Наргиза Қаԥԥҳа Арасаӡыхь ақыҭа аҟынтәи иаалго аҭитә маҷым, иеиуеиԥшым аршқәа, ашәырӡқәа, аџьынџьыхәа уҳәа иара убас арыжәтә ажьаӷь уатка аҩеиқәаҵәа. Аус анылуа аамҭа еиҳа ирацәаны аҭитә анлымоу, лаалыҵ агәаҭаразы имҩахыҵуеит. Аԥҟарақәа инарықәыршәаны илымоу аалыҵ зегь аҭира иахьынӡазыхиоу азы аршаҳаҭга шәҟәы лырҭоит. Сара аӡын аус суӡом, аԥхынтәи амшқәа раanoуп аусура санҭыҵуа. Усҟан иааиуеит ҩынтә-хынтә ҳангәарҭо, игәарҭоит зегьы, арыжәтә мацара акәӡам, игәарҭоит аџьыка лых, игәарҭоит асыӡба лых, игәарҭоит афатә иаларҵо ахкқәа зегьы гәарҭоит, аџьынџьыхәа гәарҭоит. Игәарымҭо егьаӡам, зегь гәарҭоит. Амандарина асок гәарҭоит, ажь асок гәарҭоит, зегь гәарҭоит. Ацклаԥшра арҭоит арыжәтә, ацха. Агәаҭарақәа еилых рымаӡам, ашәага-загақәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аусзуҩцәа агәаҭарақәа рымҩаԥгараан аилагарақәа аадырԥшыр, ахараԥса рықәырҵоит. Иазгәаҭатәуп, ашықәс иалагӡан ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рацәак аҭыԥ шрымам. Аҭиҩцәа акырӡа иацклаԥшуеит аахәаҩ идыргало аалыҵ ахаҭабзиара. Ишҳзааргоу ахәаҩ ирҳәо, нас убас иаҳгоит, иара ицқьоуп. Саргьы исоу ахәыҷы аӡыбжьатәи аԥҳәыс, аԥсуа ԥҳәыс хазына лоуп исзаазго. Сыздырам, сара ишызбо, изгогьы 15 шықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, они довольны, склиентцәа, нас иаазхәо даурысума, дыԥсуама, џьара аныҳәарақәа ыҟами изго, иргәаԥханы иргоит. Ауатка, аҩы, акониак, аликиорқәа абарҭ хышықәса раахижьҭеи иҿыцны иҟарҵо иалагеит, аха ибзиоуп. Аҭиразгьы апроверкақәа цоит, есымза иаҳзааиуеит, игәарҭоит, иахәаԥшуеит. Арыжәтә адагьы ацха, варенье, аџьыка зегьы ирхәаԥшуеит, аиашазы. Анализқәагьы ҟарҵахьеит, иргахьеит, ответгьы ҳаухьеит. Агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵалахоит, иаԥҵоу хылаԥшра зҭатәу аԥҟарақәа еиҳагьы ирыӷәӷәахоит, аџьармыкьа иаднакыло аҭитә аахәаҩцәа рнапаҟны инеиаанӡа ахаҭабзиара аҭҵаара ихымԥадатәиу хылаԥшра зҭатәу акакәны иԥхьаӡоуп. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.